Awon. Ameichān. Awon, aja okthot i hi mayar mashokrarthura chang. Inao eina ipreivali hiyākha si masāida okthuingasak zangda chang. Kha atam chi masāngthura. Nanili khipānakha mangashimshiluimara. Ameichān, leikashiya sāman thaklāk eina hanrā kachanga chang. Awon, leikashina ngavaimi kahai sāri, tengtei kachangkhat haira. Cho, makhanangluisa. Ne, naowui phone kathāna, machāsāni khala. Oh, hiva leira te. Oh, hiva mathānaiye. Ameichān, ningshinaira ko. Khiwui vang ina ningshira khala, hi ina sāmiran, kala ngarānmiran maningmala. Awon, okathui hiva khanangshon phalung haorale. Cho, ara nao leikahaina da, ringphākhui kachangsa. Tei naomayarli ina vāmayangga cho, kala ina khuikharā phone hila mapakni khala ngavaimiyangsei. Thāflu, arui bit leilakha mahaophokluihaisei, phasāla maringphānāmanei, chili lāngda asham mathuichaphaiakha, nanaomayarwui malungla masākhuiluipaimana wo. Achāva vāmayanglāksa jida, eida, tuimthukhai pharanu. Nana makacheinei, nao hiwui sākashi kapai maningmanei, avāva eina ngateihānghaiye. Rāluikahaila? Ithumna kahāngva phap matāphalungmana chang. Thaklu shoklu jiakha shokulu. Ava maningmana. Phanla shilala nao hiwui avāvana. Ana marāyangakha, kala manganaoakha khipāna nganaokida. Nao, na khikha matheimana kasai kapamlu. Athumshina leimihaowa kajiwui vang. Ithumshili hiyākha chipatda kasā maningmala. Phālala shilala, naliva nashāva eina nganaolaga pamda khaleina. Kha mayarva hi, khamakhao harsang khavai pamli, kakhara thingrong kathāna. A hina khara sākida matik machāmana. Ani. Ani majialu, shapnaira. Chiyākha chipatda sāmihailaga, aruila ritkhamei cross chiphunluikada rālui rālui kajila. Hila nana khuirākhamila? Shapva nana makhuirāmisālala, ina mataimeikharda lomi shap khalaiya. Ava, khichang khala, na henaira. Na iningna khamayāmi chili hiyākha sakshida sāshapla? Mangkhamabingva khalatta khalen sangphalunga, Leishiwon, na aruila hili ritkhamei phungluika kajila. Shokulu. Ishi mayarnaobing rātheiakha, zakshimihaipaishina.